Hi guys! Welcome to vlog 11. Hi guys! Welcome to vlog 10. Ay, 9 pa di ay. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! 9. Welcome to vlog 9. For today's video guys, magtatagalog po tayo ngayon. Ay, magre-review po tayo ng Camel na blender. Yeah. 750 ml. Actually guys, may blender na kami, Ferro na Sira. Baliktad. Ano ito, dry? Camel blender. It was at this moment that he knew. He fucked up. Yan, may pa-self-fame pa si Mayor. Actually guys, short vlog rani guys. Ay, magtagalog na ito. Short vlog lang po itong vlog natin ngayon kasi wala na pong update ang YouTube natin. Ano po siya? Para siyang fiberglass. Tapos, you put it in here. Tama. Ay, ano di ay. Ganarn pala, ganarn. And then, you put the... Ay, nag-English na. Yan. And then, this wine. Buti niya siya guys. Di na tawag Tagalog guys. Kaya di mo na takabalo mag-Tagalog. Stop it. Get some help. Yan. Hugasan muna natin bago natin gamitin. Hello. Ginagawa mo! Oro to guys. Hugasan sana to ang blender. And then, mag-blend na ta sa ato ang himuonon nga ice candy. Kaya nagbaligyan may ice candy guys. Ang hirap po diri sa almo. Butang lagi na kay mo manay mo ana-ana oh.
Kasi maabot sa kuan sila nang maabot man nga masira man ay mo kuan. Much later. Ox. Ano ni butang sagol? Hi guys! Welcome back! So, mo to guys. Ay, Saki. Humanami og guys. Humanami himo og ice candy og okay kay siya gamiton guys. Bahala wa mo ipaki. Okay kay siya gamiton guys kay hait kayo siya tapos dali ra siya ma-blend ang kuan imuhang. Tas gitry pud namo siya og kanang mag-crush og ice guys. Dali ra kay siya makakuan. Pero di lang gid kanang dagko bitaw kayo mga siguro mga anak maximum na nakakuan kadak ang ice. Dali ra kay niya ma-crush guys. So napalit na mo to siya sa Davao Central Warehouse Club. Ngaptok sige sa ano bitaw guys, thank you for watching guys. And before we end this video, please don't forget to like, share, subscribe, and leave any comment. Thanks, bye! Ring the tiny bell button po dahil guys para updated kayo siya may mga tagong video. You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. You are the star that twinkles